Lu nggak punya skill, nggak punya kompetensi, nggak punya otak dan goblok gitu. Makanya lu begitu, makanya lu lapar, anak lu lapar. Lu bayangin nggak, bilang anak saya lapar, lu kerja bos. Gue pengen gue tampar kalau ada orang kayak begitu depan gue tampar beneran. Karena gue juga lapar dulu. Gue ketika ngeliat nyokap gue dulu, gue nggak bisa biayain dia masuk rumah sakit kelas 3 yang batu-batuk semua orang. Gue mikir, gue nggak bisa tidur gitu loh. Lu anak lu, saya lapar, malah teriak ke orang gitu di kamera, saya lapar, saya lapar. Lu laki-laki nggak berguna, bagus mati aja gitu. Lu kalau bisa bikin sampai anak lu sampai nggak bisa makan, lu nggak usah punya anak. Itu tindakan kriminal lu punya anak di saat kondisi lu kayak gitu. Lu cuman pengen ngewenya doang, nggak pengen tanggung jawabnya, kan gila gitu. Nanti orang yang lu salahkan ini akan berubah terus. Sekarang lu salahin pemerintah,